si è piatto aspetta mi tiro bene poverino aspetta dammi 9 tiriamo Giulio guardai goditi la tua tortina e si gode la tortina tieni la mettiamo giù si aspetta la mettiamo giù qua brava ecco poverina si ha 9 anni fa fatica sta su piatti vola aspetta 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 che schifo che schifo io non guardo lo mangia ma l'hai tenuta indieta almeno stasera l'hai tenuta indieta stasera l'hai tenuta indieta stasera aspetta che l'hai tenuta l'hai tenuta l'hai tenuta un'ernicata l'hai tenuta